Sapanga ndale zaphuma, sapanga ndale zaphuma. Akulephera kupanga kampeni chifukwa cha ukalamba. Mungovomereza, akulephera kupanga kampeni a Peter Mutharika chifukwa cha ukalamba. Akalamba, ndipo pano tiyafika pa wezi. Simunganamiza anthu iyayi kuti asapanga ndale zauche zaphuma. Ah, inu mukunama eti, inu mukango Pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Cholinga cha channel chimenechi ndikupereka mpata kwa Amalawi kuti azitha kulankhula mwaufulu pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi mosaona nkhope, mosaona chipani. Aliyense pano ali ndi ufulu olankhula kukometsera chipani chimene iyeyo amachikonda ku mtima kwake. Ndiye mwamumveratu mkulu ameneyu akuti chipani cha Democratic Progressive Party musatinamize ife Amalawi kuti a Peter Mutharika amakonda ndale zodekha, ndale zopanda phuma, nchifukwa chake sakutuluka kukapanga kampeni. Auzeni anthu chilungamo kuti a Peter Mutharika akula, akukanika kupanga kampeni chifukwa cha ukalamba. Ndiye timati mkulu ameneyu akamaliza, musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo zimene akulankhula akulu amenewa mukugwirizana nazo kapena mukudana nazo. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ulendo umene ujatu sanapambane. Ino mukunama inu. Ulendo umene uja a Peter Mutharika sadapambana, anachita kubera masankho mpaka analumbiritsidwa usiku. Zotsatira zake adapambana. Iwo opusa, kumalankhula zopusazo bwanji? Anawinapo chisankho a Peter? Anawina liti? Musamalankhule mwawapsesa anthu mitima, mwamva? Mukuwakumbutsa, mukuwatsutsula pa zilonda. Ulendo umene timasa chisankho anachita kubera mbendera mpaka kulira polengeza. Anapambana kuti a Peter mchisankho? Anayamba apambanapo? Olo DPP inayamba yawinapo masankho? Inawina kuti? Sapanga ndale zaphuma, sapanga ndale zaphuma. Akulephera kupanga kampeni chifukwa cha ukalamba. Mungovomereza, akulephera kupanga kampeni a Peter Mutharika chifukwa cha ukalamba. Akalamba, ndipo pano tiyafika pa wezi. Simunganamiza anthu iyayi kuti asapanga ndale zauche zaphuma. Ah, inu mukunama eti, inu mukangogona kunyumba kwanu nkumati inetu kupanga kampeni popa. Ah, inu abodza eti. A Peter samapanga kampeni pakatipa, samatuluka pakatipa, samatuluka. Ali bwinobwino, ukalamba usanafike pa indeinde. Mufuna muziwanamiza bwanji? A Peter akalamba, akula, nzeru zawo zikubwera ku bwana, ayamba kuyiwalayiwala. Panopo anasiya kumva kuti adali osamva, samamvetsa khutu limodzi, pano sakumva makutu onse. Anali kuchipatala posachedwa, patulutsidwa koti panopo moyo wawo siuli wokhazikika woti angakwanitsa kuzungulira Malawi nopanga kampeni. Simunganamiza Amalawi. Mufuna mutiuze chani inu? Kodi ifenso ndi Amalawi? A Peter awonso ndi Mmalawi. Moyo wathu kudziwa kuti pano siuli bwino, sangakwanitsa kupanga kampeni. Iniyo ngati mmakonda a Peter, chipani chanu chipita maliseche. Ngati mmakonda a Peter okha posapatikiza ndi chipani, chipani chanucho chipita maliseche. Muzichikonda chipani. Mukachikonda chipani, chikasankha mtsogoleri, mtsogoleri muzipatikiza kuzikonda zonse. Koma mukamangoti kungotenga a Peter kuwayika patsogolo nkumakonda a Peterwo, iniyo chipani chipita maliseche. A Peter ngokalamba, sangakwanitse kupanga kampeni. Mukunama inu. Kodi ndipase iniyo mupeze anthu kuchipani kwanuko oti azikuthandiza, anzeru, achinyamata woti akhoza kumathamanga pa ground, amene ndiwo wapasa utsogoleri. Utsogoleri wotero sakakamiza, umafika posanza nawo magazi popanga kampeni, kusowa zolangula, lilime. Munthu akalamba, lilime lendelende, lewalewa, lilime lendelende bwino tu bwino. Kampeni tu ndi ulendo wautali ino. A Peter angazungule Malawi ino? Ati a Peter sapanga ocheni, a Peter sapanga ndale zaphuma. Ndale zaphuma zachani? A Peter angakwanitsa kupanga ndale, angakwanitsa kupanga kampeni zo Malawi muno? Ndipo zo kuchipani kwaolo ucheni matinda amwanamveka angakwanitsa kuzungula Malawi nopanga kampeni? Alibezo mfundo zomwe. Nanja muti achaponda, achaponda angakwanitse? Olo anthu angamvere achaponda? Achaponda angawamvere anthu? Munthu anasowetsa chimanga kwa ADMARC bu inde anawina mulandu, koma mulandu umene sana anawina chifukwa choti anali mboma, koma chimanga ndi anabadi. Ndi amene angamvere ndani? Palibe kuchipani cha DPP. Nonse ndinu anthu olephera, mwalephera kwatumikira Amalawi. Musadzikakamize, funani ena anthu amene akhoza kuyimira DPP. Koma nkhalamba zonse zimene zili kumene koko nzotha mapulani. Palibe amene angachitepo zoti kukupangitsani chikoka choti nikukulowetsani mboma ya DPP. DPP nchipani chonunkha, aliyense Malawi muno akuchidziwa kuyipa kwa chipani cha DPP. Kuipa kwa national executive ya DPP, kuipa kwa atsogoleri ya DPP ngati apita aujeni, achaponda, nonsenu, aliyense akukudziwa. Ndiye lero lino ngakhale muzizinyasa pamene popo kuti inu mungapite pa mpikisano, ng'o, muzinamiza, simungawine inu, simungawine. Ndi apita anuwo ngati akupanga ndale za smart, tione ngati apangedi ndale za smartizo. Inu mukuzinamiza kuti inu apita. Ife chimene tikuchidziwa ndi chakuti apita Mutharika ndi chikwangwani mu DPP, mwangosankhidwa kukhala ngati mwa chikwangwani. Achayina kenu mukuzinamiza kuti mukayimitsa apita ndiye muwina. Apita sangakuwinitseni inuyo a DPP, chifukwa apita awo anapezeka ali ndi mulandu woti dziko, ngakhale kuti sadapeze wolakwa, koma anabweza ndalama zobayiba mbomamo, misonkho ya Malawi. Mboni yake ndi adausi. Koma chonsecho iwo ndi amalamulo, aloya. Achaponda anabako nda chimanga kwa ADMARC, anthu kumafa ndi njala dziko muno, chimanga mutakagulitsa uZambia. Munakayankha milandu, munakayankha milandu, milanduyo inamenyedwa mateshi chifukwa choti inu munali mboma, munawina mulandu ku koti. Koma dziko likudziwa zoti chimanga chinasowa, chinabedwa, chidaonekenso. Munapita munapanga chani? Ndiye inuyo aujeni mmati ndani akunthoshi aja, ahenle Musa, pakana anagwira ndende posayidwa apa ataba makompyuta, misonkho ya Malawi yokayoka. DPP imeneyo, wena anagula malo kaya kuti kuti mosayenerera, zambirimbiri zifukwa za chalubino. Ndiye zozanena timafuna tizikulemekezani pa nkhani ya chalubino iyi, koma taona kuti mwafika tsopano poti tsopano mutikwana. Ndiye tsopano tizina zoti za alubino aja munapha mukapha ndinu, chifukwa ankafa ndi mboma lanu, ndi zimene zinakuthandizani kuchosani pampando. Ndiye 4 years yomwe izo mavuto onse amene mmakhala mukutionetsera ifeyo Amalawi osala kwafe amene timakusankhani kukuyikani pampando, mavuto onse aja tikasonkheze kuwayika pamodzi, palibe mwayi wokuyimisirani inuyonso kuti mupite pa ballot paper kuti mukatumikirenso Amalawi, chifukwa bomamo palibe chimene munasiyapo, palibenso chimene munasiyapo. Ife Amalawi osauka kumamizi sitikukufunaninso inuyo, chifukwa munatilephera kutitumikira. Chimenenso mukufunanso kulowa mboma kuti ifeyo Amalawi ife mutipangire chiyani tsopano, chimene munalephera kutipangira pa zaka 6 zimene munali mboma? Sitikukufunani. Palibe wokufunani mchipani chanucho. Ngati mufuna, musankhe ena ku DPP kuti akhoza kutumikira, koma osati ngalamba zonse zimene zinalipo ulendo umene uja zachotsedwa uyo uyo zija. Ngalamba zimene zija zikagwere, sitikuzifuna. Tifuna anyamata mdziko muno kuti akhoza malikonda dziko lino, chifukwa amakhala kuti tsogolo lawo likadalipo. Akapanga mistake sazayimira, koma akadali nyamata amene ndi amene angamamve kuwawa, osati ngalamba zotaita. Mukabwera apo mutibelebele, muzikapasa ana anu, ana anu azikalemerako, ife achina ake nthaka Amalawi tikuvutika ng'o mwauponda. Amalawi chifukwa akufuna pa 16 September nyamata amene ali ndi masomphenya, amene amati akalangula zolangulazo pa ground zimaoneka, amene ndi Atupele Muluzi. Angakhale maiko 52 achitira umboni paza iyeyo. Ngati mukutsutsa inuyo abakili Muluzi, nenani ngati abakili, ngati Atupele Muluzi maiko 52 sadachitire comment zoti Dr. Atupele Muluzi ndi amene akuyenera kukhala mtsogoleri, atha kuwina, ali nzomuyeneretsa, ndiponso ndi munthu wofunikira politumikira dziko la Malawi kuti anthu atha kuona kusintha. Inu mmangotsutsa zilizonse, pamene simumakhuza bwanja mabulutu ngati maactivist a DPP, anthu opusa. Atupele ajende ajebutendani, ndimamuyiwala dzina lake nayenso, kanyamata kamene, kanyamata kamene kauje ndikapita kanyamata kapitaka, nyamata Pitayu, ndimamuyiwala dzina lake. Nyamatayu Pita, nyamatayu sayimiranso chifukwa chingokhala ngati mwachikwangwani, olo kulangula mawu alibe, sangalangulenso pa msonkhano 5 minutes mutautola maliro kuti alangule olo 2 seconds, mutakuona mbwasa pamene popo, mutaunyamula maliro pamene popo, sangakwanitse. Munthu akumamva kulemera ndi mawu ake, ndi mawu ake omwe. Ndi Amalawi pano chiyembekezero chili kwa Atupele Muluzi, mnyamata wa nzeru zake, amene inu mukamatukwana samakuyankhani, komanso mukamatukwana samakutchulani mayina, mukamatukwana samakuyankha. Iyeyo amangotsitsa mfundo: Amalawi tidzapangira chani? Amalawi tidzapangira chani? Amalawi tidzapangira chani? Zimene amaganiza iwowo. Zoti azichula mayina aujeni a Bakili Muluzi TV, amaona ngati kuti akulankhulana ndi chidole. Akamalankhula, akamachula dzina la Mtanyiwa, amaona ngati azichichula chidole. Akamalankhula za don't trust, ndiye don't trust zo dzina limene zililidziwa kuti don't trust ndiye kuti chani. Amaona ngati zidole zokhazoka. Ulendo wa Boni Kalindo ndani? Iye uja amayenda zinthu, ntchito zikulu zikulu zimene zimapasa maganizo, maganiziridwe atsopano anzeru. Maiko 52 achitira umboni. Boma la mbuyanu abingwa apitawo la DPP lo analitumikira maunduna angapo, koma osabolo ontambala. Pamene achambuyanuwo ulendo apitawo ndi azinzawo anapezeka kuti abayiba kumeneko, koma iye sanabe. Inu mukuntiwana munthu wachilungamo osakuberani misonkho yanu ndi kukalemekeza ziyanthu zakuba. Sindiye kuti ndi maactivist zitsiru zona, ziyanthu zakubazi. Ndiye iniyo munthu mukalemekeza anthu akuba ku DPP kwanuko, akupa mtundu wa chalubino, mukasiya kukamulemekeza munthu amene sanabe, pamene iniyo mukufuna kuti mukufuna mwanthu woti dziko lino alipule pa mavuto amene tikukumana nawo pansi pa ulamuliro wa Chakwera. Ndiye iniyo mukasangaso anthu akuba kuti abwererezo mboma amene anachosedwa uyo uyo. Pali nzeru kusiya kupanga support munthu amene sanabeko mbomamo, sanakubereni misonkho yanu, ndiye mukumunyoza, mukumatukwana tsiku ndi tsiku? Ndiye kuti ndinu maactivist inu ya DPP, ndinu zitsiru, mbuzi za anthu opanda nzeru ngati achambu yanu omwewo amene akupasa ndalama zoti muzitukana Atupele Muluziwo. Ndiye Atupele Muluzi muthana nasanga kuyangeni, chifukwa Atupele Muluzi alankhula zidole, chidole choyendera mabatiri. Atupele Muluzi sangalankhule nacho, chifukwa Atupele siwamisala. Kukuyankhani iniyo kuli bwino, kuli chimodzimodzi kuchiyankha chidole chopati choyendera mabatiri. Kumuyanga Bakili Muluzi TV zolankhula zopusa zake kuli chimodzimodzi kuchiyankha chidole choyendera mabatiri. Anthu okuona tokuyesa kukuyesa iwe chitsiru chifukwa choti ukulankhulana chitsiru choyendera mabatiri, chidole. Ndiye Bakili Muluzi chidole choyendera mabatiri, ndiye Atupele Muluzi sangachedwe ndi kumachiyankha chidole chikamalankhula. Atupele Muluzi sangachedwe ndi kuchiyankha Antanyiwa, chifukwa Antanyiwawo ndi chitsiru choyendera mabatiri, chili ngati chidole. Atupele Muluzi sangataye nthawi ndi kumalankhulana ndi chidole. Gambuti, I don't trust ndi ma activist onse kupatikiza ulendo wa Boni Kalindo, zonsezo ndi zidole. Atupele Muluzi panopo mayiko amamuyembekeza mu Africa muno ndi vice president wa business, osati mbuzi ngati inu anthu ochedwa ndi kumangolakatika zopanda nzeru. Malo moti mukafune ntchito kwa Atupele Muluzi azikakulipirani pamwezi, muzikagwira ntchito kaya ndiye ulonda, kaya kusesa pakomo pa Atupele Muluzipo, azikakulipirani kuti musiye ukapolo umene musiye chibalo chimene mukugwira ku DPP cho. Pamene anthu mukuwadziwa kuti awa ngakuba, inu mukuwapukuta kuti abwerenso asatiberetsa, pamene inu nomwe ndi amene munawachosa chambu yanuwo m'mipando kuti akuwononga dziko. Lero mukuwapukutanso kuti abwerere mboma, pamene Atupele Muluzi sanakubereni olo wamtambala. Pamene poyenda kumpukuta ndani? Mbuzi za anthu opanda nzeru inu. Ife tili kuti Atupele Muluzi tsogolo lowala lili mwa iyeyo, tsogolo lowawa lila Malawi lili mwa iyeyo. Sachedwa nkuziyankha zitsiru ziyanthu zoyendera mabatiri. Amalankhulana ndi anthu anzeru anzake. Nchifukwa ifeyo tikukuwuzani ndiyo kuti muzikhala mukudziwa kuti ndinu zitsiru ziyanthu zoyendera mabatiri zaganyu ku DPP. Musiye kukoka ngolo ndi mano DPP. Ukapolo utausiyeni. Akakhala mutakhala osauka kuti bwino kandi mtendere wa mumtima. Inu maactivist a DPP, musachedwe kukwagulitsa Amalawi mitengo yochipa. Mwamva, mbuzi za anthu, ma blue shit. Zanthu za mtundu wanji ng'ombe zapangolo ku DPP, kulimitsa ganyu ku DPP tsiku ndi tsiku, womutchula akhala Atupele. Koma mmamuopadi Atupele Muluzi? Ndikuwuzeni munthu choncho, ndiye mukunchukitsa, mukunchukitsa kwambiri Atupele Muluzi. Mwafusa Akamuzu ankamuchukwana tsiku ndi tsiku. Anthu onse muno munali AFORD, munali zipanizi, munali zipanizi. Akamuzu ndi boma lawo linkachedwa ndi kumutukwana, ndi kumamutukwana Bakili Muluzi, kumamutukwana Bakili Muluzi. Anthu pamene amachoka kuti akamuyang'ane, tikamuona amene amatukwanikayo, amene wapita wagodwa ameneyo, kena kumumva ndalo wa UDF. Amene wapita kuti akamuone Bakili Muluzi amene akutukwanidwa ndi akamuzuyu, mukapeza kuti walowa UDF. Akangomva mfundo za ujeni zimene akutsitsa amuluzi amene samabwereranso, amaloweratu UDF. Kenaka pakana Bakili Muluzi anawina boma, analamula 10 years. Ndiye chimodzimodzi inu pamene mukuchedwa ndi kumantukwana Dr. Atupele Muluzi, mudziwe kuti mukumpasa nyota, mukumpasa mangolomera kwa kuonjezera chikhulupiriro kwa Malawi kuti Atupele Muluzi ndi amene ali woyenera ku president. Nanga chimene akuntukwanira chiyani? Akulakwa chiyani pamene iye ndi mwana wochepa kuzaka zakubadwa? Koma sayankha, uziyankha zitsiru, ziyanthu zidole zoyendera mabatiri ngati maactivist a DPP, national executive ya DPP, masupporters a DPP, zidole zoyendera mabatiri. Atupele sangaziyankhe, amawayankha anthu anzeru zawo. Nchifukwa yake dziko lapansi panopo limambuziwa Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndi aziyidwa kukuyankhani iniyo ndithu. Atupele Muluzi kuyima pa stage ipo kubati ndikuyankhana, ndikumuyankha Ntanyiwa. Atupele Muluzi kuyima pa stage, ndikumuyankha Bakili Muluzi TV, akapolo wolimisa ganyu ku DPP. Ah, Atupele Muluzi wa misala ngati iniyo zitsilunu sizingatheke. Atupele Muluzi pa 16 ndi boma iwe, boma lola chitukuko. Hey! Atupele Muluzi, hey! A DPP alila. A DPP alila, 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 agwira chiphwisi. A DPP agwira chiphwisi. Mulungu akudalitseni Amalawi nonse akukonda UDF. Ndi chipani chanu cha UDF, kukonda chipani kwenkweni sacho tuchitiwa ngodada kuti Mchinji. Perekani support kwa nyamata nzanu amene ali Atupele Muluzi, amene dziko lapansi limamudziwa, Afrika yonse imamudziwa, Malawi inonse, zipani zonse. Zipani ziwiri izizi anazitumikira maunduna osiyanasiyana, koma sanabekolo wamtambala, pamene achambuyanu amene mukuwapukuta apo anapezekapezeka ndi milandu yakuba, kupha. Koma Atupele Muluzi alibe mbiri zonyansa za mtundu wina uliwonse, kusonyeza kuti ndi nyamata wa clean. Koma anthu opusa aku Malawi azipani zimenezozo akumasapotera atsogoleri ake akubawo kuti abwererenso boma, asatiberenso. Simutiberanso ng'o mwanyanayo, mukabera achambuyanu. Tatopa nanu anthu akuba amene akupukutaniwo. Kaya munalonjeza unduna ng'o, saulawa unduna umenewu, zitsiru zanthu zakubazo. Forsake. Atupele Muluzi boma iwe pa 16 Septembala. Venalila sagona nawe tulo, venalila. A DPP sagona nawe tulo. Atupele winalila, wa DPP sagona nawe tulo. Atupele winalila, a DPP sagona naye tulo. Atupele walila. Zanizo Atupele Muluzi pa 6 September boma, pa 17 ulumbiritsidwa, pa 18 mu office. Inu otukwananu batukwanani pakambo potukwanilapo, pokhalilapo mulilapo, muzitukwana nokha. Mulungu akudalitseni. UDF boma ilo, boma ilo, boma ilo, boma alila atwene chwi chake chake chino. Apita ndi nyamata, chabwino, tafomeleza, munkhululukira Atupeleyo. Chabwino, analankhula molakwika. Apita ndi nyamata, Atupele ndi ngalamba. Chabwino, apita ndi nyamata, kanyamata kakhanda 36 years. Apita a DPP, mtsogoleri wa chipani cha DPP ali zaka 36, ndi nyamata kwa basi. A DP, a DPP kusowa mtengo wogwira tuku. Moti inu a DPP nonse nsati tuchitipa ngototo, chikhulupiriro chanu chikhale mu utsogoleri wanu, chikhale chikhulupiriro kwakhulupirira apita munthu wakuba ngati apita amene anatibera misongo ya Malawi twi zazi. Mukhaula utsogoleri wake, mukhala kuboma lanu loto zanizo.